El Clasico guys, Lakers versus Warriors na naman. Pero syempre, let's go Lakers! Let's go! Lakers tayo dyan. Walang carry. Uy, si Doraemon na lang kalaban sa jump ball, tinalo pa. Anyway, naka-Lakers tayo rito guys. Raise to 10, tsaka minus 3.5. Alright. At ano na tayo raise to 10 win streak natin. Dalawa na. Itutuloy-tuloy kaya ang raise to 10 win streak? O mapuputol na kagad ng mga Pujemas? Starter si Pujemski? Wala to. Malas yan sila pag si Pujemski starter eh. Clock. Shot clock. Kinaliwa. Pangit naman ang kaliwa na yun. Uy. Wah! First pass ni Doraemon. Ganado si Doraemon Reeves. Reeves. Feed away. Nice. All two. Pujemski, naghagis. Bulldog. Pujemski, alam mo talaga eh. Lolo Bron again. Bagal lagi ni Aiton mag-screen. Kailangan tatawagin pa. Smart. Nice. 5-2. Aiton, mag-screen ka na, automatic na dapat screen mo. Kailangan pa tinatawag eh. Doraemon, nagsukat tambag. Ano block? Dumaktak ka lang, tumures ka na. Ano yan, heat check? Santos. Rebound. Boh, pwede na sa rebound Melton, 4-3. Rebound. Nice. Buti mahala sila. Rebound naman tayo, Lakers. Ang liliit niyan, tinatalo sila sa rebound. Tatlong guard nasa loob niyan. Si Doraemon, ang late pang center niyan. Daddy Luka. Reeves, Lolo Bron. Ang ganda! Ang ganda! Grabe ball movement ng Big 3. Mabisa talaga. Okay. 8-2, semi-puso yata. Pinadakdak lang pala si Doraemon. Moody. Uli. Kamig na. Kamig na yan. Lolo Bron. Lolo Bron. Ay! Pumasok. Ayaw, kamig na eh. Doraemon again. Ganda ng pasa. Bobo lang, tumira. Tayo, kamig na. Diluka. Ano ba yun? Lambot mo talaga, marshmallow ka. Gogi, nagkakalab si Melton. Dalawang tutok na yun Pods. Ang sasamahan ng tira ng Warriors. Tapusin nyo na yan. Tapusin nyo ng paghihirap ng mga yan. Daddy Luka, step back. Melton. Babawiw. Doraemon, Pods. Iwan na naman. Gogi, ang malas ni Melton. Puro tutok yung tira, di pumapasok. Tapusin nyo na paghihirap niya na Reeves. Bag! Semi-pusoy, pare. 10-2. Okay, win streak natin. Tatlo na, pare. Lakers, itagos nyo rin yung minus 3.5 yan, Ang ina, walang carry, walang Butler, walang Porzingis yan. Baka ipadikit nyo pa yung mga animal na yan. Sila Pujemas na lang yung kalaban nyo dyan. Ayun, paniso Doraemon, Sumabay ka pa, Doraemon.